Jogodor moddhe Tripidok bisarot ekjon guri thai di. Honna Sommok Sombuddho. Te olode Tripidok bisarot, Upali Bhante oyede Binoy bisarot. Porom sroddheyo Jogasiddhi Mahasthobir Bhanter dhormo desona. Pujgang Debogiri Bono Bihare ostombarer moto Sibuli Mahasthobir pujo upolokkhe ayojito dhormiyo punno onusthane sobai dhormo desonati shraddha sohokare srobon korun. Patturu turu. Andacche nei, andaj no bocche gurinei. Benne belle di bocche, aga motte gora no bocche gurinei Jogasiddhi Bhantere songho prodhan hon. Jogasiddhi Bhantere hobede olode lori de prodhan. Te lora hi ode sat Ingreji bekkune hoi pare. Songho para. Tare salam golle pabo. Songho lora hi hole do olo. Te senotte jao. Hoda tomare hoyekkan guri hoda hoi duo. Buddho hoda, santi hoda. Obuddho hoda, bipodgrosto hoda. Se karone Buddho boiyot mui seyo. Ei je poran bola, suk, santi, nirapotta togebatte. Ecche olode do hodo 5 tarik, 2025 Ingreji. Te poran bolai ham gorong. Kiyoi dukko doja, osanti jol jaguluk goni pebatte ham no gorot. Suk santi poran bola ontorot, somajot, jadot, dejot, ihokal porokal suk santiyan olode bojjeye, jiyan toga jai. Je jinissan toga no jai, se jinissan ekkene buk bora oi jeyegoi, ihokal porokal. Se karone olode Buddho hoda mui ba Buddhore do jeda bade lang no pang. Bekkune hoi paro, mui oilunge pora hobaille jat. Sigon thagote bhat hei no pang. Te lega sigede okto oinne lega sigi no pang. Jekke manchi mo boyosse manuchchune pen hinodon, mui pini piyonge ubot henne. Tara sulo murode mui roi piyonge hi, utte utte. Tara pettun sele bit bicche, mo petto sele hire dokke, hokkon. Sanye guri roi piyo, e pora hobaille jat. Tothagoto Orohot Sommok Sombuddhor sason hi jinis mide tide hoi no parong. Kolyan Mitro Bonobhante peinei tar dega sakka doi, tar mide mide hodani palon guribatte ta sasonot gelo. Ta sasonot jeinei je Buddho dhormo hi jinis? Hi Binoy Pitogot Buddho dhormo, Sutro Pitogot Buddho dhormo, Abhidhormo Pitogot Buddho dhormo, Ponjajo saido, hojje herengal baje janiyo sonnasi atot Buddho dhormo, hono jagat Buddho dhormo nei, Buddho dhormo age nijo ontorot. Nijo ontorot jekke Buddho dhormo bujo gelo, 94 Ingreji. Bonobhante loi pera 45 minute se bisoy ninei alap alochona gocche juro juri. Tahole eto anondo, eto huji, bhante hotte ebarot Bonobhantere bol di paribi. Bhante ashirbad. Hoine se hoite bada sristi. Sigon dade batte no pelo. Ama ajure bhumiye jaga no de. Tumi nije hoi paro mo jormo sthan undi. Idu thei no pei. Berade, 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 jagani jagat gelo ama buro buri. Sekke amare bhumiye jaga no de. Hi karone jaga no de? Ama ajubo mitte dritti elo. Te ikko mok more akol oi. Ikko mok more akol oi. Dibe mola akol oye. Se mokko bojje bego bojong. Se karone bhumit jaga pa no jai. Ei aro Buddho dhormo bol dibatte jekke arambo gollo, aro sero hitte bada. 1903 Ingreji ne 4 Ingreji, Moni Sobon Deban jekke montri elo, raja elo, brigade elo, DC elo, Rangamatte Bono Biharo sobha. Omuk bhantettun dhormo hoda sunibong, maigot Sujit Mattucche hoi dilo. More microphone dede Bimolanno pahot guri hagiloi no Bono Bhantere dilo. Sittun dhori bada. Orthat ei 94 Ingreji hoite bada. Te bhante ingiri toga, Toine toge bhante holode. More maigoro unno do mui age hong de, ekkore poranan hanni guri utte mor logik bhabe. Te bhante rang te aji guri ho. Bhante maigoro un bele hingiri hoda hoi tumi do nije jano. Somoy na uloi. Hoda holo 7 minute hoide sadhubad boye. Te more maigoro unno babe di. Mui hode hode thejjan sidi elo moi idu. Pijedittun sidi ejede bhante dhormo hoda songkipto gor. Bhante dhormo hoda songkipto gor. Aro belle thik sanye gurinei maigoro unno koi dile. Mui do more ajjo purikko, more orohot ko, more mukto purikko, mui hom onek bada dong manjore, manje je hor. Omuk ajjo purujottun ami dhormo hoda sunibong belle holo. Maigoro unno babe de aro hari loine aro Bono Bhantere di. Ei anye gurinei bada, ei senotte olode ei tomare bujei duo. Ei te mui babongotte. সমস্ত জ্বলিতেছি, ওহে ভিক্ষুগণ, কি কারণে জ্বলিতেছি, শুন বিবরণ। কামাগ্নিতে জ্বলের সদা যত জীবগণ, দ্বেষ অগ্নিতে অহরহ হয়েছে দাহন। দ্বেষ অগ্নিতে দহে সদা মোহান্ধ মানব, জন্ম হেতু জ্বলের জীব মানে পরাভব। জরাতে দহিয়া নিত্য জীর্ণ শীর্ণ হয়, মৃত্যু আগুনে জীব সদা ধ্বংস হয়। শোকের আগুনে জ্বলের শোকাহত সকল, বিলাপ দাহনে সদা প্রমত্ত পাগল। Ei jormo jora bedi moron, lub daj moh loi teinei te 11gan agunot bekkan bangi no di. 11gan agunot poran bola joli jadon doi, iyen tumi suno. Te senotte olode mui ecche poran bolare jiyot jang suot eriyen manuj no adon. Tomar logang pujgang sagolat idukko manuj oyon. Tomatte jodaitto. Kintu mor igun ek korboyo no. Mui je sobat bojong, ek koro manuj no on mor igun. Ei, ije gorijo, hudukko manuj on hedar mara. Te se karone moi do manuj on, mui bor sela noi. Mui sigon selayo noi, mui moddom selayo noi. Buddho dhormot je dangor, holai sibe ogyan. Je sigon holai, sibe ogyan. Je soman soman holai, sibe ogyan. Se karone Buddho dhormo dangor sigon soman nei. Buddho dhormo olode uttom, Buddho dhormo olode sreshto. Te hoto je jador moddhe jonmo loinei loi unnoto dhormo, kormophol bicche je dhormo abiskar oi, bucche dhormo, ortat Sommok Sombuddho utpotti oi, ta dhormoan olode sreshto dhormo, bekkune hon, kintu bujona kothin bepar. Sei dhormo jadot bujine buji, tara hi ussringkhol jat nahi susringkhol jat? Tara dhormoanot hi susringkhol sikke age na ussringkhol sikke age? Torkatorki sikke age nahi torkatorkire bondo gorana sikke age? Nuroli habe habi gurinei moramori sikke age ki nahi ohingsa porom dhormo sikke age? Ei, senotte tumi do more bibhinno jagat ho, kibabe ei somosto golojukkenittun rokka pebong. Je jador moddhe bhikkhu songho somaj, tomar grihi somaj, somajor moddhe ekko jodi paji manuj thai, sot dhormo hajor gore, dussilore susil hor, susilore dussil hor, jono kolyan nijor kolyan, ihokale mongol porokale mongol, jeni bhikkhu songho, dokko dokko bhikkhu songho jene je dokko nana rupot robottun rokka guri no paron, egai jene je te jeng rokka goregoi, sibere songho para, sibere somajjo du, ta idu gele pabo, tahole se jat dongso ona nicche. Je jador dayogo somajot dej jadore, somajore, ma bap itto hudumore je jalai, sibere judi tara poribortonot no anon, dole dale judi no gocche, sibere judi ekjone buje patte sele, 10 jone ta pokko gurinei dareba. Sommok dristi, susil somaj, madani guri theba. Ei se somaj dongso nicche. Bujile hodagan? Je somajot susil, jonokolyanor kolyani, adi kolyan, modhyo kolyan, onto kolyan, adi kolyan, onto gorat kolyan, benne kolyan, mongol, dibucche mongol, belle mongol. Sanye poran bolare ador jottone tare sidi rokka goribiak, sotto manyor hoda tare onumodon goribiak. Je jagat dhormo rade manjor upodrob, omonusyor upodrob, bibinno upodrobottun rokka no padon, hade udi no patton, sei purujore nineni elakar osanto somajore santo, dussil manob susi, oggini manob gyani, murkho mile morot pondit obatte sonne jana. Ei senit olode bada age. Ei se karone tomare bujei duo. Ekkene olode tomar ei somosto mile morot gyan loi thago, sotto loi thago, tahole jidibe nischit ar no thogibe. Ogyan mitte dristi loi judi tumi thago, nischit gurinei tumi thogibe, porajoy oba. Hono kale mada tuli patta noi. Senotte ei sagalak tumi mile morot somosto gune tumi lega pora sikko, gop dodu, lojjani Changma, hi ar hobo? Laj tumi no sino, hitte bile laj no sino? Ei Pujgang sagala, Berang Majon, tar gurobe Lakki, tarar je buyo mat sele, plane pore para mat age. Tar bongsodor hoto doctor, engineer hoite, peon hoite uguredi prai bagine, deje bideje. Jone jone 2 koti, 2.5 koti, 10 koti tenga building tullon. Tarar sompottir otali. Hoyek hajar koti tengar sompotti malik oyon. Berang Majonor gedi utti. Toma hiyongan ejo agede guro guro dokke. Ek bektiyo judi porogal judi tumi bichej goro, bektigoto judi te sagori gurinei, bebsa gurinei, 10 koti tengar judi building bani pare, 8 koti tengar judi building bani pare, ei hiyongan hoite tomar bongsodor rokkatte, jei manjun kena buluk suluk, jegun karon do tar no habede pelai peba, sigun hoite no. Orthat e pelai. E pelai olode karon do tar habe, e pelai no habe. Ei saiyan bereni tara iyot tedang no. Ei jegun lega pora hom sibe je nidu theba. Taratte ei iyot sriti sinno ragana dorkar noi. Berang Majono bongsodor hudukko agon, mile morot, nadin pudi, puoji. Ekjon manje 1 lakh, 1 lakh tenga di dong na, iyot bojore. Te bektigoto te, harottun sada no tulle gurinei. Raja prosad te bani bajji. Te ei hiyonganot ekkan sigon guri ghor tule, sokkite sada tulo pore, sokkite committee bana pore, 50,000 tenga diye ekso do. Tahole 1.5 koti tenga no ola, 20,000 tenga diyo na, ar maga pore de, tomattun bikku no pele do tomar poran no baje. Ei je karone ekkene jao, iyan olode tomare songkipto bhabe hoi dongotte. Tomar mongol oi, hono mui bojobaj no gori. Te mui hono jagat bojobaj no gori. Te ekkene tumi ei je emon poristiti ekkene ei jiyegoi, hinye habor, mile ba morot, hinyode haboranot. Agun bajile jemon bipod, poleyo ijjot, no poleyo ijjot. Te no poleyo puri jebe, poleyo toma morottuno sanduli dagabo nigilibo. Hi goribe se? Mileuno pinonanot judi agun baje. No poleyo puri jebo, poleyo hajur bijibo nigilibo. Emon thocche no? Morottun sanduli dagabo marga, mileun hajur biji marga. Ijjot, ei mui ekkene emon uboy songotot pori jeyongoi. Hodo geleyo ijjot, no hodo geleyo ijjot. Tomare mui songkipto bhabe hoi duong, jara murkhu, ogyan, porokal bichej no goron, ekota no san, lubore homebar icche nei, lubore barebar icche, hingsere homebar icche nei, hingsere barebar icche, sari ajjo sotto janibar icche nei, sari ajjo sottor ogyan, proditto somutpad niti, hi karone dukko eje, hi karone dukko utpotti oi, siyan tara udik no eba ba udik pebatte chesta no guriba. Chesta no goribe sob somoi dus karibar halot, ekotaboddho somaj, doj somaj gorana, sobai sobai torka torki, Hiyong area no adine deje bideje prochar, dimre hemre omuk tomuk, muedi pena ude ekkan hijattara ari, ei sanye murkho manjotte binoy, ponditotte binoy noi. Buddhor je ogro srabok, ponchoborgiyo siccho, pajjo bhikkhu orohot oyon. Ponchoborgiyo siccho, etane otane ajugo srabok. Tara hono binoyor hoda no ullekh nei. Soritro hoda suni tara orohotto phol lab guri jiyon doi. Jemun sob somoi dukkara na dagon tara itte binoy hoda. Sariputro bhante itte binoy noi. Muglayon bhante itte binoy noi. Anondo bhante itte binoy noi. Ek hodai mukto purushun itte hono binoy noi. Dukkariyo noi itte, biya hoille noi itte binoy oyede. Ekjon ekkan dukkari, oi sen golle anyo oi diye, Buddho hoi di. Ekjone dukkari, sen golle anyo oi diye, no goccho. Gyanitte binoy noi. Senotte ogyan bekti jara, ei tara binoy sutro loi tanatani, tanatani gurinei durlob jibonan tara sej goron. Hub songkipto bhabe tomare hoi dongor hodagan. Bujile do hodagan? Pondit ole bujibiye, murkho ole no bujibiye. Senotte Buddho bhikkhur hoda, sari ajjo sotto gyan, ar Buddho dorson dhormo lab, ei dehogan hilo toyar olo, ei somosto gyanani jara obo, tara hintu asol hoda hoba, nijor mongol, poror mongol, jar nijor ihokale mongol omongol dorkar nei ar. Lub dai muho, ondhokarottun, mar bhubonottun te ajir oi jiyegoi. Te sudu poran bolatte te upohar goribo. Je birodita goribo, no bujibo te birodita goribo, je bujibo te sit onumodon goribo. Iyen olode Buddho hoda. Harore toledi pelebatte, harore sojjebatte, harore beizzot goribatte Buddho hoda no oi. Buddho somoy moddhe, Buddho jekke muri jalloi, tare tallo dibore, Siddhartho amolot ja seye, sibere Buddho Brahmadondo di. Te Brahmadondo hitte dilo? Bhabona gor hole no gore. Bhabona gor hole no gore. Te Buddho nije purebar age, trilokottun jebar loi age, nirod oi jebar loi age. Tare Brahmadondo dibatte hoye. Te Brahmadondo dibatte hoye ne, Anando Bhante pujor gojje de, "Prabhu, Sondore hene Brahmadondo dibo, hono jone tumi tare no madeba de. Hono bhikkhuye tare no mada." Hitte hoye Buddho siyan? Brahmadondo otto Sondo te orohot obar punyo age. Te orohot obatte hoye de Buddho, saitti onyo ekkan noi. Ta monan poriborton gurinei mukto obatte te olode siyen Brahmadondo. Bortomane songho para somajjot goronne mare fele batte. Hudro lunge oi soebo susil somaj. Ajjo shokti somaj hudro toijon se peyegoi. Bortomane olode toledi fele batte, beizzot gori batte, sujug pele mare fele batte olode songho iya goronne. Oboporjar sore fele donne. Ei somajottun uddar odo sele, tomattun gyan laibo ki gyan? Mohapurush dela. 20 bojor, 20 bojor tumi tibur turu salam goror, mohapurush. Te tomare nirban dibo de, nirban dibo de dokke guri age. Hono sottore hi oi nirban di no pare, dege pare, pottan dege di pare. Sigun toma baine jamei, nadin jamei ondoi aro. Aro tara salamun tumi hebo. Onne hoda ga. Ei jenotte kine tomattun mohapurush dorkar, togana dorkar nei. Mohapurush age, gore gore mohapurush. Tumi oi jago. Bektigoto mohapurush oi jago. Somaje somaje mohapurush oi jago. Mohapurush ki? Asevana ca balanam panditananca sevanam puja ca pujaniyanam etam mangalam uttamam. Murkho byokti seba no gorana uttom mongol. Pujoniyo byoktire pujo gorana uttom mongol. Gyani byoktire, pujoniyo byoktire pujo gorana, seba gorana uttom mongol. Murkho byokti hare hoi? Boiyot do dole lega age. Jibiye binoyre obinoy, obinoyre binoy, susilore ducchi, ducchilore susil, dukkari obore sibi, songhoboddho oinei tare jaga dibe. Tare sason gotte gele, jibere sason gore sibere mare felebar ayojon goribe. Ei sanye murkho byokti. Porogal bichchej no goron. Sudu tenga hitte so. Sudu elaka dokhol guribatte so. Pholonare lorei dibatte so. Ei sanye murkho byakti pujonar omongol. No pujonai uttom mongol. Te mukto purush, siloban, pobitrore elakattun lorei dena. Jeu no puribare tare, porane mari fele no palle. Jos kirti man somman hei dibar chesta gorana. Ei sanye murkho byakti jogotor moddhe judi thande oi, siun olode hi? Gari salaide podor moddhe biret biret gat. Ei bador moddhe bij. Sanyen byakti, murkho byakti seba no gorana uttom mongol. Bujile hodagan? Ei Mongol Sutro judi jano, Mongol Sutro judi bujo, tahole murkho hare hoi, pondit hare hoi, sekkeya tomattun hi oi, baba hotto noi. Tui nije pondit oi gele goi, nije to murkho tagan sej oi jiye goi. Nije tui oggen nei, ar tui nije geni oi goi. Ar Tripurar mongolo hoda. Iyan do hoi di paro. Ta senotte tumi ei iyot bottomane ranga habocche bocchondi iyot bhikkhu songho. Hoto durlob. Hor babor pua. Rukkongo serottun, tauno serottun elong. Haror ei sine sini nei. Ek babo pua oinei, ek guru sijjo mondoli oinei, ek hodai udona, ek hodai bojana. Ei je hajar hajar monussoroi idu dhormoguru ijebe bujine buji, mada odol gurine guri, buk puleinei dhormor upodes dena, iyen ekka hoda durlob noi. Hojje herengal hiyore pelo? Eh? Hojje herengale sini sajede? Tahole mottun no elo, tumi more songho prodhan hotte. Joga Siddhi Bhante lega pora te no sige bekkune hoi paro. Te icche ar tattun no elo, tinche somajor baire te ham goribo. Hono grihi, dukke grihi, sugi grihi, orthat mar bhubono bidire jidukko grihi agon, mile morot, tara somajor baire ham no goribo. Ek. Akkan ki, bottomane ei dejor moddhe di puruar songho, Parbotto songho, Bono songho. Parbotto songho ortho dua hodang dang jagat thai, Bono songho ortho nibuli sere sere thai. Di songho. Di songho bade mui. Mui songho prodhan o, je una sobat bojili. Sei mon manosik mottun no elo. Di songho, go Parbotto bhikkhu je iyon, mui no je. Sei mon manosik mottun no elo, ejone. Uot Bonobhante sijjo mondoli tar songho agon, mui no je. Se mon chitto nei, hintu beboharik bhabe baddho obo pare. Jemon tomar gedi buddhi noi, ma noi. Indi adi jo. Toma bo agede hudu, ui sugoi churi. Tui agotte bukkang. Adi jade ade tui gori gori tere ladi maicche. O ma o hole, sibe tor bap ma. Pire pire o ma o hoyecche. Toma bo sugoi churi dagede. Hintu sibe tor ma noi. E muiyo beboharik bhabe omuk jagat somuk jagat no je mitte hoi bange, gujjo pore ma dage pare, oye mo manje prarthona gurinei. Helle do hakkon alap gocche. Bujile hodagan? Hoto anondo, hoto uccho, kintu bole bole dori duroi. Joga Siddhi Bhante, Bono Bhante jibito thagode tare bani lakke songho prodhan. Bekkune Bono Bhante jibito thagode tattun oda no lole probijje di no paro, uposomoda di no paro. More gai gai bani lak sibi jugo. More iye oye de bujoni, tomare ekkan hoda hong. Ei hucche maj dhore para oye de. Hucche maj joto sibi dhore toto pijit nigili jande. More joto sikkon tero pujut nigili jande. Hucche majore joto sibibo toto nigili ja. Ye more joto sippi obidya somaje, lubdai somaje, hunahuni somaje, porogal obiccheje somaje, dej jat, iyogal porogal dhongso guriye somaje. Songhoboddho oine more joto sippi, totoi te porajoi oye, totoi te tokki. Te tokke te porajoi oye. Mon nak dangor noi, hobal harap, iyeni mui lak pelung. Iyeni gom monusore lak no pai. Jara hobal harap, ami lak pei, tumi lak pei. Ei senotte je sonnasi boccho, egun giri hale tomar loi hodo hudummo, ar sonnasi oine hodo hudummo. Te tumiyo beilo, puolok, tomare hoi dong monusore bajai. Jiyeni oi jalloi, oi jalloi, ine torka torki, mejamiji, tange dodi, songho gora hoye berele ham no obo, bekkun tumi Buddho hodagan Nam rup sotto nohe, nohe kinba jib. Nam rup noro nohe, nohe o manob. Istri o purush songga nam rupe nai. Nam rupe atto songga togeinei no pai. E somosto jinis jodi bhikkhu sromone ei line-e thele, honna binoy dor, honna sutro dor, honna har hobal huriye, honna bale dolo. Ini ijeb no gocche guri jodi sudu nam rup sotto nohe, nohe kinba jib. Nam rupe dire nisele miliyo noi, morodo noi, jibo noi, poran bolayo noi. Ei je nam rup sotto nohe, nohe kinba jib, nam rup noro nohe, nohe o manob. Nam rup dorson gora poribo. Sonnasi bana bana bhat hei thele odo noi. Dami dami gari sulile odo noi. Pelene pelene berele odo noi. Town-e town-e sattala building-ot borsa dhoille ham odo noi. Ei senotte olode nam rup kare hoi, nam rup dorson goro. Tomar proti girihittun tomar siyeni dorkar. Ei hojje herengal talat thele pedalot poribi. Ei te nam rup kare hoi. Ponchoskondo nam rup. Te hi badi guri mui bujei duong, sohoj sorol bhasale bujei duong. 32 puror osuji, sul, hei, nok, dat, sam. Iyeni olode ek ek gu muk porjonto, iyen hoide rup. Jiyen ami poran age hoi, prani, ritpinno boyanye gurinei amare nijei tani de, jibite indriyo, je dagi siyen hoide poran. E porananore hoide nam, degede hiyenore hoide rup. E nam rup mor noi, nam rup tor noi, kiyoi apon noi, kiyoi por noi. Iyen olode obidya trishna, jorme dui karon, jormo hoile hoibe hintu obosse moron. Obidya trishnar karone mui jormo loiyong, nam rup toyar oye. E nam rupore dorson gorana, iyen olode bhikkhur ham. Torka torki hojje rengal tore more dokkani gocchon hille ala bocche de hakkon do sunyo. Eto gocche mottun ejo rang no udi, babu sote diyo no udibo. Motto rang no udibo. Mui sainya talo do no the, kormo bol jekke buk gore, buk gora pore, kormoi hobo, mui buk goriye raji noi. Raji noi hon baba puttu kormottun. Tore kormo bol jekke poribokko obo, tor tora pora poribo. Te huccho majo dokken sibil ecche nigili ja, more de kormo bo noi jette. Kormo bo ele hono jone sibe botte noi, amone amone mora poribo. Onno hodagan, kormo bo poribokko no otte. Sette ekjonor kormo poribokko no oye gurinei. Mare pelo ar sette gorana mariyo pele no pare, nije nije obo kormo bagi oi. Ei se karone tomare bujei duong, ei je sonnasi jidukko ago, beilok bapu olok, hub kan badi suni deba, ecche je mui songho guru, songho prodhan, ecche je mui Songiti Harok Songhor songho prodhan oinei binoy hormo guri, sei mon manujun mottun no elo, mui guru odinotte, binoy silor odinotte, gurur odinotte, guriye ja hoi, tai bujibar chesta guri, ar guriye jeni hoi, no bujile mui pijer guri, jonom mui Songiti Harok Songhor prodhan no om, iyen mottun plan elo, kintu bibhinno karone dayokor prarthona loi, bibhinno jono manyo gonyo prarthona loi, hokke hokke ami hujut guri baneyon, mui ejo hintu prodhan no olam. Lokko manjor je mui guru om, lokko lokko manjore mui dhormo upodes di, iyen kintu mor sopne kolpona no elo. Karon te ei je songho prodhan ode, te Binoy Sutro, Abhidhormo, onek porjaye sini dokkota lab gora pore. Se karone binoy janana alada, binoy bujona alada, binoy bijej gorana alada, ar hi di binoy upolobdhi gorana alada. Ei Bonobhante, te hono hono jone hodonne binoy dor, hono hono jone hodonne binoy no jane. Nijei Anando Mitro porjonto ta 16 bojor sebok te porjonto hoye, hoye. Moi do hobor don noi di. Hi hoye? Bonobhantero boi porinei binoy janana usit, bujona usit to Bonobhantettu. Siyen hoinei bojan lajiyong mui, jekke more majje hodon do. Te mui hotte Bonobhante binoy janana usit, no jane. Bujona usit te no buji. Bonobhante je dada hoda ecche no holo. Bhante 12 Ingreji boitte hi, te 25 Ingreji chen hoide hoide hi lab olo? Eh? Onne no hodagan. Oi. Je dada hode hobo to te, bhante tui de no bujocchi ekkan buj na. Oh. Bhante tui de no jani ekkan jan na. Ta pure iye pure pure te sin hoine ila. Sudo sudo noi de hamani gorana. Bonobhante thik age. Tripitaka Shastro jedokkani nahi binoy age. Binoy Sutro Abhidhormo sini no jane Bonobhante. Hintu mul mul binoy ni jani no bol diyo ne te oro diye de. Bujile hodagan? Te oro diye de. Binoy Sutro Abhidhormo bisarot. Progga Bongso bhantere hoyong mui, jiye Bono Biharot agedi elo, Boro bhante double MA. Tripitaka bisarot o lege. Sibere hongotte, "Bhante, tui Tripitaka bisarot lega hocche, tui no lajai?" Tare hongotte, "Hiya, al hojjong hoide no laje." Jogodor moddhe Tripitaka bisarot ekjon guri thai di. Honna Sommok Sombuddho. Te olode Tripitaka bisarot Upali bhante oyede Binoy Bisarot, Anuruddha bhante oyede Abhidharma Bisarot, Anando bhante oyede Sutro Bisarot. Sommok Sombuddho amolot do tinno tin, tin pidokke jeyon do. Sariputro bhante, Upali bhante jittur binoy jane, Sariputro bhante hintu Buddhor prodhan sijjo, orthat ogro srabok, bekkune do jani paro. Teyo Upali dokken te binoy no jane, Sariputro bhante. Te sittur no buji. Tahole te binoy dora no pai, ogro srabokkan te piyede. Tahole ikke binoy do huttun ecche? Tripitokot do ei senotte olode moddedi potta dena. Uju guri mul mul silun, jene Brahmacharya dongso oi, siunore buji bujoi siun rokka gorana, te ole bekkani jebogoi. Sei karone tumi do ecche Panchashil lola. Panchashil bekkiya sunyo ne no suno e jabo. Hoi jode. Sunyo ne no suno? Panchashil lolo, Panchashil no lole, no palele bipodot pore. Panchashil bangi suri hode munik sro basalo. Sunyo ne no suno? Sunni, sunni. He? Sunni. Huttun sunyo? Bhante unottun. Te hoyecche toka hoite paribe ni? Panchashil jekke loyo, panatipata beramoni sikkhapadang samadiyami, prani hotte judi nije dhorine, je hono prani judi bod gore, norok jan, tumi norokkan no dego. Manusso hule tijjok prani ole okale mrittu or. Okale mrittu tomare bujei dong prani hotte hubor. Surej Chandra, huro bucche Bisorma. Dibe hurottun adeccho so agon, Radha Hori. Buro Radhabo albenga oye te haba no ai, sigon huro tone ba ole habi hai. Bujje itte haba no ai, Radha bujje. Prani hotte hubor lota deri age, sigon no jade do jai, etto moine haba hei. Prani hotte hubor. Aro huro boda baicche so oi no tare bodabo hola uri giyon do. Prani hotte hubor, hor no dege. E prani hotter baso, kayik prani hotte pabor hole, jonmo jonmantore okale moron. Hub baji guri hoi di. Ek, basonik prani hotter pabor hol, holonare mare fela hoijo, holonare habo hoijo, gulo hodok hangara ana hoijo. Basonik prani hotter pabor hole, jonmo jonmantore bej bele do niriyot jai. Jonmo jonmantore tara bedigrosto oi jon de. Daktor boiddo, joto puro sikitsa age dejo bidire, ja sompotti age, bekkani loi dhongso guri sikitsa oile gom noi, noi yo more. Basonik prani hotter phole olode bedigrosto oi jegoi, no more. Sur, sur gorana pabor phole, jonmo jonme gurib, ar osohay, bhumi nei, ghor bari ek hodai gorib. Badi gorale bujili. Gorippen dori ne dore sur no gorana. Kamesu micchachara bebhichar. Sei pabor phole harangi, mu bichiri, dol nei, ojol nijo, okale moron, nana dukko doja, osanti eni te bhog guri pai. Norok sen do age, peret tijjok sen do age. Ei dukko dojani seinei se somosto ini no gorana. Te musavada beramoni sikkhapadang samadiyami. Nije bajibatte, nije gulo dok pebatte, gal no madana. Te gal madile predo hule jonmo loi. Ba jara gal madibe ar. Se sari purobar hoda age. Musavada beramoni sikkhapadang hole ser purobar hoda age. Ser purobar hoda no hobatte hoye. Tara jorman jormantore sormo rog. Bebhichariyo sormo rog eje. Hon, leba leba, ekgemi, rag, election sara chairman, mujo sara harbari, buluk sulu gore chairman ya dagon to. Buluk sulu ole harbacche dagon. E daitto sara harbari ejon do. Sanyo onosono ejon do. Dakkunor laga, mide mide, muluk muluk, sube sube, hukruk hukruk, pagana rodo thanda. Haje dore, mo piriye, jil piriye, nana kane jede mije hodar pabor phole. Seni seni te mije hoda no hona. Te no hona ei puri bakko hoda. Ei puri bakko hoda ikke bortomane hodon. Dusire nirdusi, sen puri bakko. Nirdusire dusi, puri bakko. Nirdoshi, nijor kolyan, poror kolyan, siloban, pobitro, gyan labi, ajjo margo phol labi, tarare dussil parajigi, sen olode huri bakyo. Dussilore pajiri, asroy dinei di ragana, tenga dinei di manuj birei ne birei, jibe susi tare bebosta gorana, ei sanye bebosta guri siyan olode purus bakyo. Purus bakyor karone norogot jai, jokko ejon do, engla huyu, engla hure ele thakthakki, sorma hure ele hotta. Ei purus bakyor hoda karone hono kale durlob manob jibon ferot peleyo. Purus bakyo jara hoba, hono kale te gom hoda hole manje ta hodagan gom no hebo. Manje jonosomorthon no hebo. Nijo mukkole suge thei no paribo. Mile ele goi nijo nekkole suge thei no paribo. No olode olode sonar hanje seror or sunibi ar. Oi Sebali Gujor gan agede bo. Jodi tomar sundor mukkon chai, jodi gorot boji thai, basibar ar kono upai nai. Ei je ekko gan agede, ancholik gan, otta nilocche gan. Ei je ganno do, te Sebali je hotte, "Poraner bondhu more loiyo songsar guri." Somudro an age, ami maj mari mari hebong oi bujut gurinei haju bijibo degelo. Sari hecche ulleni. Ye film-o hoda. Ye sigon hoda hologanot degonge. 1969 Ingreji hoda ye. Hologanot. Hajolong parot. E se aniyan hoda. E sanye guri holayo. To hono jone gom no oibo. Purus bakyo pabor ko. Toile diyen gelo. Sombrolo bakyo. Sombrolo bakyo tui gulo hodok pebatte, jonosomortho pebatte, lob hingse ogyanore baribatte, elaga dogol guribatte, indi ek hoda, indi ek hoda hoine hojje bajine tui ek bak pebe. Sombrolo bakyo judi hon, proti milere tumi mile morottoi ago, milere dene hamra no hon. Dege no bacche jagani. Ei je ono pang chupi jaje tara hamra. Dali baja dile onumodon goro. Ei je piyai ni pije jeban. Mile osusi, gorbo mol, osusi deleli, he he tara theba. Ei sombrolo bakyo jara hoba, tara sanya pherede jando. Siyen jene sombrolo bakyo no hona. Birida bakyo. Te dele dele sola suli. Rojona gora guri, bor bor otirikto rojona goron. Rojona gora guri. Gorba hudume jola juli. O biyai, mot kene jil bangi. O biyai, biyai ni bada hotto na. Ak do tuni mot bodol lage do. Do, dakol lage ba habi do. Ei seni birida bakyo. Ei birida bakyo hoda holayo. Jorme jorme predo hu, manob kule ele onojono, hega boga, huluk suluk. E, seni no hoi, seran hoda, tumi to mije hoda hole ekkan guri bujo de. Te engiri buje do, na buje no do. E, senotte baj age to. Gajo bidire gaj age, hoda bidire hoda age. Ei ser poruar hoda no hona. Te senotte hi, paj poruar hoda hobatte hoye. Ye mui ama Bonobhante tumi bangi loyo. Paj poruar hoda hi? Kalbadi, budbadi, orthobadi, dhormobadi, binoybadi. Ei bhikkhu songhore paj poruar hoda hobatte, paj poruar hoda hole hojje no baji. Je paj poruar hoda hoine jibe hingse utpotti obo, siye sonnasi noi, siye lomnasi. Siye bondasi, bondasi. Tahole kalbadi, kal onujayi hoda hobor. Tomai doicho lega pora sigo bui age, ei line-e. Jumot gele jum sagla jumo hoda. Rugi du ele rugi hoda. Delivery du gele delivery hoda. Mora mritu ele hi karone more. Nobakkane gele ayu unnoti hoda. Kal ijebe hoda hobor, kalbadi hoda. Bujili? Kalbadi, budbadi. Budbadi ortho sotto sotto hoda hobor. Budbadi. Orthobadi hoda, orthopurno hoda hobor. Nijoro mongol, pororo mongol, orthobadi. Binoybadi. Sushilota kibabe bara jai, dussilota thik gurinei kibabe sushil oi. Ponchosil lobatte Buddho utsaho no de, Buddho utsaho dede Ponchosil palebatte. Tahole ecche muiyo delung, eine yo hoi hoi sunonne pani bodol ekko no anilung, ta honna hoi, Joga Siddhi Bhante loi dega ole hamakkai ekko pani bodol ana poribo. Jane bara dujon ye piro ye pani bodol unot angul purode. Ecche jidukko pani bodolot angul pureyo, berang majono buyo matto judi jala lagedon tinani purelung. Honna hoye tare ekko pani bodol ana poribo. E tare hotte ki? Kalbadi, budbadi. Budbadi sotto hoda. Binoybadi dussilota tek guri susilona. Tare hoide binoybadi. Dhormobadi. Logik dhormo thik gurinei kibabe logottor gyanati obe. E tare hoide dhormobadi. Ei je itte kalbadi, budbadi, ottobadi, dhormobadi, binoybadi. Pach prokar hoda hobatte hoide Buddho. Bujile do hodagan. Te se karone olode tumi ekkene nibon guri mile morot, ecche je mileunore tomare hong hoi ekkan hoda. Mile olode matri jati, bon ok, sali ok, bekkun olode ma. Te kajei ei je milegun tumi, tumi bodro o, tumi susil oi parone chesta goro, te morottune tomare sok pagebak, bibinno hobak, andacche onne morodo premot judi polo, poro, jagulot poribi. Te miliye judi susil ole, mile judi ontor judi sudi thai, ta porogalor proti bicchej thai, buro burir proti judi bhokti sroddha thai, ar loi panguri ekke nek gore judi Bhogobano dokke manon, nek ducchilo, nek susilo, nege tare lobiyot guri parok, othoba no parok, tar kormo phol. Siyen hoine huji theinei te, te judi giritti oro judi debi dokken judi te ghor songsar palai, sanye nari pedot, gom, ei odit jibonot kolpo kolpe tore je punyo gocchon, punyo gune debo hule jan, sei debo hulottun ayu hurele, sei sot, soritro, gom, gyani, siloboti, sroddhaboti, sanyen mile pedot, se puo ji jonmo londi, sanyen puo ji jekke jonmo lobak, poribaror suk oi, jador suk oi, somajor suk oi, dejor suk oi, jara tijjok hulottun, predo hulottun, nana mot kheiye, odharmik, ojabi, dussil, habahabi, maramari, ei ekotaboddho somaj dibak, dibak somaj tinbak, tinbak somaj serbak, ei tagol luri duri lora luri, dhormiyo, ei hiyongo bidire lora luri, tagol loi lora luri, huro loi lora luri, dayokke maramari guribar ayojon, bhikkhu songho loi dayokke maramari guribar ayojon, ei somosto iyeni gori guruoi, hi punyo yo goron, ekkena punyor phole jara manob kule jonmo lonni, ei tara duk karebakke. Somaj niti ham golleo duk karebak, Buddho niti ham golleo duk karebak. Botti ole hono jagat tara santi loi no thebak. Duk ham golleo tara ogodon godebak, somaj niti ham golleo ogodon godebak, dhormo asroy loleyo tara ogodon godebak. Ei sikke milegun tumi bhokti sroddha gobirottun gobir tumi bareba, lega pora sikko, ei nari soritro hoda sigibe, nari soritro hoda poribe. Te porile, te tumi gai gai monan longiye je mile ar bhikkhu sromon, mile ar morot. Iyen tomare tinen seran hoda hoi di jang. Tomare sari ajjo sotto hoda onek sonyo. Anole do hole hoi parong. রূপকে যে ভালোবাসে, দুঃখকে সে বাসে ভালো। দুঃখকে যে ভালোবাসে, দুঃখ হইতে চিরকাল। মুক্তি কভু নাহি লভে, কহে বুদ্ধ ভগবান। সেই কারণে রূপ প্রেম করো নাহি ধীমান। Rubore je gom pai, te dugore gom pai. Dugore je gom pai, te dugottun jonommo ajer oi no paribo, dole dale suno dhiman, dhimanotto gyaniban. Se hoda do hoi di parongor. Karon tumi se onyo bajai level, se soman manuj noi. Senotte tomare, ei somotte ini tomare hoi de pore. Te ei morottun, te tumiyo emon gurinei lega pora sigor, tumi do probijjo oi no paro, tomattun je mile ekko lobar icche, jara loi thangochcho, te dukko sottore tumi jano, dukko sottore bujo, milegun tumiyo, te andacchunne morottoi, senne judi goribi, bejalot poribi, bipodot poribi, siyen je ijebage, bekkani soritroani sigo, sigine sigi, te morottun tomare san. Ei je morottun, tumiyo mile no sino, andaj guri milere judi pagot pelo, bipodot poribi. Morottunore judi mileune pagot pelan, bipodot poribi. Senotte mui dukko sotto mui jaro bidire thagode, ekkale sajoruki bhante holloi more. Bocchong sondola dibucche roda ine sokkadi boya mui do ingiri boji dung sekke. Ikke bibinno kormo phol bhog gotte, atto ingreji more kormoi mare pelade bikka beyon. Ekkatte no moronge. Mui do edokke guri boi thei dung, anye gurinei. Anye guri boi thei dung. Boji agong. Sajoruki bhante jeye, jeinei je holloi de more, "Bondhu, tui hi sinde goro ikko? Hi jekke indung de sokkadi boi thai. Ai sinde gottu. Jiyen sikke biyong sen gorong ni ai." Ei jen holung, sannori boi thei dung. Ei boi thele mui ei somosto dukkoni mui ije gottung. Te ei bhobo songsarot onitto, dukko, onatto hare hoi? Onitto ortho ei jaganit ekkale manuj bojobas no gotte, ugur e bag baluk ela, tara nei. Tare hoide onitto. Ugur gaj tarung elo, seni nei. Tare hoide onitto. Purbo puruj ela, sigun nei. Tare hoide onitto. Utpotti ole dhongso oi, tare hoide onitto. Je onitto gyan jattun obo, uccho mona, uccho chetona, uccho ahangkar, orthat sutru, onitto gyane hoide sutru sigun. E Changmai boi no poro, Boro une boi poro. Boro une siri diye jong no jong, tara hakkon hakkon bhabona goron. E Changma une bhabona no goron. Sudu bhante ore puruk guri salam guri pailli, ekko pani bodol ni paile tare jodaitto. Te mone gore de Indro raja, bono jami iye goite. Mor soddo purje no dege, Indro raja bono jami ollo ki. Tinno pali iye guri di. Te ei janotte, ei jano hoide onitto orthat ei sutro gyan, ei Tripitoko hoda hoi dongotte. Eibabe Tripitoko bujile orohot ode happe soi. Te dukko, dukko ortho hi? Sigon thagote duk, iddur ole duk, harocche ole duk, gabur ole duk, mok lole duk, nek lole duk, no loleyo duk, loleyo duk. Te hi guri hoyse? Jemon gabujje dagi, ije goron ecche redot pojjam bile ije goron te jar jekke gojje. Gabujje dagi, ta bap ta ma, din ek muge gumo bichonat pojjoni. Gabujje ije gor da, babale mama sugi agon. Mottun ekko mugo do iye suge de duk. Une ta bap ta ma mottone loli oye. Puo jala, suro jala, uro jala, buyo jala, hojjo jala, sondujo jala, gondujo jala, bidiyaro jala, army jala, Bangalo jala, Changma jala, he no puriye jala, lage no puriye jala. Ta bap ta ma retto sogo pada egon no, sinte sinte. Te hotte tara loli on sugi agon. Toile te duk patte no. Ta mare hongotte porma milere honge tui oitto jilitte no pala. Ha, bhante hingiri pale dungai, tor songsare nekku age pu agon. Toile nekku age ene te oitto jil pale no pare lo, loinne do biyodot pojje do. Ar gaburi itte no pare oitto jil lo, gabujje age. Hello, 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 poranda tu, poranda tu ni hobole tu, jar hocche de te ber bere, mobile ma tunga pore de na. Te hotte gabujje, te duk patte noi, gabur gori ani, mok nai nai di. E je loleyo duk, no loleyo duk. Emon bipod. Tahole bhat khele, heleyo duk, no heleyo duk. Pet puri puri mosijjo ikkine mottun deyo, baluk bojor olo. Pon doge. Duj kariye jekke manje tare hai peladon do. 3 Ingrejit parapang. E, ami hojje bajiye talon na. E, guru sijjo lo. Hojje homole bajebo, hoda hole no suno. Aiye baj hola. Hoda jane ekku, sedam tele ejo pai. Te hi holo? Edare do no obo. Ede hok gorine mo sirebo di dangoribo tare manje hudok dadi ude ora hudibe. Te Buddho biniyot hi age toge jebo? Maramari do nei, mo ontoro do nei. Te jik gori tara bidire deyonge. 17 din 17 ret ekku do pani noi oi royonge. E debo do matto dai hobor pa. Te suk peyon do, suk penne be ekko. Bade sottun bek tono garon nei tungoi di. Te poranan ferot pelak tara. Tahole seni hi oi? Toile mui adej din porjonto mui bere pari. No iye gori. Bere pari hintu leda oi, je bojan hosto jai. Tahole heye jinis jiyen. Hor agai jatte. Tore adha ghonta somoy dibo ni? Somoy no dibo. Ei, no heleyo bipod, heleyo jala. Hene obe je tu bala? Birat hosto. E tomare ecche gu, cement bosta buge do. 50 kg, 60 kg bugine ni paribi, paribi ne no paribi? Paribi o. Sobai nole huriye jini paribi. Punedi jekke tomar gu obo, hi jini dede siye? No jine do ar. Hojje herengal, pholona dujjil, pholonare more hebo sa, pholona songo bara gollo de, hissu mone no tai, bana hene pele guot bana se side tai di. Ei je gyanan obatte ek lombor dorkar sonnasi. Bujile do hodagan? Sonnasi judi se dukkon buji diya. Accha, pholona more hotte ai. Jogajog diyan maribar sadon, matto rang no udi. Putteri no udi. A te maribar hotte se no mul pitte bejar hoi. Te no bujle gore diya. Tare homa gorana dorkar. Mor aga ejette siyen do bai bipod. Oine no hodagan. Ei nijo dehoganot suk, nijo dehoganot dukko, nijo ontorot suk. Ei siyen ode tomar bujo porede. Ei tare hotte, ei je dukkon jekke bujibiye, Dukkon bujile tara binoy palebakke. Bhikkhur mul mul binoy, paccho sobo, di lombor binoy, teroga, ar ubo nije durar ek hodai doccho sil palon guribakke. Doccho sil palon gorile goda Tripitokko hoibatte noi. Hoi no parile hintu ontorot goda Tripitokko tor age, siyen hoite dukko mukti nirban oi paribe de. Jemon bhante tui hudu jiyo Pujgang. Othocho Pujgangot bana ekka guri dekkong, ei je moi je nang oyede Pujgang. Iye judi doccho sil judi tumi palon goro, tinnan judi songjoto goro, tahole porom dukko mukti, porom suk santi, mar bhubon thik guri, o mar bhubon, ei Buddho bongso jidu jiyon do sidu tumi jei paribi. Ei songkipto bhabe Tripidok, ei Bonobhante se otte Tripidok bicharot Bonobhante. Hintu boiyot jebhabe age sebhabe bicharot noi. Mui bhante je dada hoda hoyong, bujile do hodagan. Karon te mono pidok bicharot, mono pidok bicharot ole tare hoide mukto puruj. Ei boiyo pidok bicharot ole se ole jol jagulugor olode mattor onde. Gondo hulo mattor. Ei tomare songkipto bhabe ei dukko bujile binoy paleba. Ei jara girihi hoite ama dokken sonnasi, hoi je herengalo jodi talot thande oi, tahole tattun dukke gyanan nei. Tattun onitto gyanan nei, dukke gyanan nei. Te mone gore de pholonare jodi hoda batta hoine jodi ode parong mujidi. Othocho je thoge te no jide, te olode sorol. Je toga tugi gorinei maramari gorinei je jitte, sibe olode porajoy oi. Sei gyanan tattun nei. Te binoy nei, iya, dukke gyanan no bujodon, binoy loi tara tanatani goron. Dui, onatto, onatto ortho poromatto dristi, ontor dristi gyan, siyot olode onattor moddhe, se obhidhormo. Obhidhormo ortho olode ei chitto choitosik rup nirban. 52 prokar choitosik, 81 prokar, logottor mije dile 89 prokar chitto. Chitto hare oi, choitosik hare oi? Chitto choitosik rup nirban. Chitto ortho hotat guri mono dritti, pujgang, tare hoide chitto. Pujgang je iccheanore hoide choitosik. Hono hono chitto, chitto age choitosik nei. Bujile hodagan? Mobile mono dritti, chitto. Mobile ante na sa, icche utto diye de tare hoide choitosik. Ei obhidhormot chitto choitosik rup nirban agede, hojje herengalor hono upoma nei. Te rup hi? Rup onitto, rup dukko, rup onatto, ei tribidho. Bujile hodagan? Obhidhormo ortho aro hi? Biporit dorshon. Mottun mone hotte, mui probojjo oinei jai ami ekotaboddho gurinei. Bhante sijjo mondoli, upasok upasika ekotaboddho guri roye, dele hoto aja aji. Ei Dharmapur hiyongot, okto okto sugedi bajar mo. Mui jakke ei Purgalungar bhante, Boddosi bhante dagi. Bijum jai jong tara ajon. Karon mon manujik harap dele mui roji goda gottum. Seni ikkine ar, se dulop pani ikkine ami no pebong ar. Hi olo? O kormo, edokke pora hobaille kormo tui. Ei jibonanot ontorot eto suk, eto santi, ei bhobo songsarot tui kolpo kolpantor tui je jonmo oi ecchoi, hono bagi nei. Tottun dukko mukti nirban ek pollayo no jai, tor sen bagi age. Siyot jebatte tui je iyot ecchoi, ogur suk, ogur santi, ogur nirapotta loi agong, buk bora moitri loi agong. Tahole ei moddhe ei kormo bole mui hitte elung, noi jana ujit, ei sini onutotto oi. Ekbar hi olo? Ei obhidhormo biporit dorshon. Mone hotte suge te, te dukko oi. Mone hotte no motte mori jollo. Mone hotte buro no hotte buro oi, orthat ullo dorshon. Tare hoide obhidhormo. Ei bhikkhu songho jigun boccho, iyeni olode amar mul hoda. Bujile do hodagan? Ei tumi suni thago, onitto ortho sutru, dukko ortho binoy, onatto ortho obhidhormo, iyeni olode bhikkhu songhor sompod. Hojje herengal, dami gari, sattola building, man sorman, iyeni bhikkhur sompod noi. Bhikkhur sompod lega age. Bhikkhur sompod olode sil, somadhi, progga. Mile sompotti olode dol. Ar morodo sompod olode bidya. Raja sompod olode sonyo. Jemon milegun, raja ji, dhoni ji oi jok, ta mon judi ainyo oi sekkun. Tare honna lobo? Ainyo ole honna lobo? Gorib manjo ji, sugor hajar dede tha habe. Te judi sokkunan hori hori, iyeni judi gulum oi, tare bekkune sibo ma. Goribo ji bojoman dol lei hoba. Ei mile do dol. Bujile do hodagan? Ama don olode si. Ei senotte mui Hille hoi dongotte bo honna aje. Bono Biharo Bhante Songho. Ar dayo. Tara judi Buddho dhormo doge judi more lari jani diya. Gada lare bara lari paile punne more. Haron mui sorol le. Mottun benga onga mon nei di. Aro gada lari bare bare lari punne. Jekke iyeni noi, Deboputro mare jol jaulukkoni no gore. Laccho, "Bhante, omukke onot iyen nei di, hini dongor loi. Bhante, boi sabode, bono berottun sidi legon tenga. Ukko lage, 80,000, 1 lakh tenga laga. Bhante, geng goran otte. Proti saga biyare biyare ami, je bhante une paron, 2000 i, tenga 10,000 guri docche. Dayok yo hodok di dega. Te tore dagi longe tin ma. Molunga sini hotte more hitte no hola." Bile idula ukko bagi agon, bile 10,000. Te bhante mone mone eje gochche tore 10,000. Tenga ukko bagi agon. Iyen tulode, mane tenga 1.5 lakh ole obo. Thik age? Idula tenga ukko lai piya. Idula tenga 1.5 lakh tenga. Bekko unije gunne 3.5 lakh tenga pele diye ecche. Tenga. Aro hi goribe? More hoiyo. Bhikkhu songho unore bejara dagi mono purubujje oiyo. Biyaro dukko oyon de ai. Tara ejo sikker bisoy. Hudu bibak koi tenga. Ekjonore hodat guri tenga doribe. Ba manje dile na te pedo. No dile tare mono no lagte yo. Ei unnayonor bisoy ninei tare hosto no dun. Karon Brahmajuddo palade palade chittobot agat pele onek khoti oi. Bhikkhu songhor judi ikko sonnasir khoti ole Buddho sasonot khoti oi. Tahole sen no goccho beilo. Holung hoide ja lage more hoiyo tin mang solla goribo. Paile yo dilo, no paile tin mang solla goribo. No parede jinis kichu nei. E sanyo hoye elungo. E Dharmapur hiyongan tulode, apadoto 2 lakh tenga dilungi. Bekkan tuli dim hoyong mui hiyongan. Ajjopur hiyongan tulire 2 lakh tenga diye elungo. Apadoto. Santipuro Buddho murtibo jekke jorot bijiye. Sibe goda sal hile dim bekkani thik thak gori dilo. Kiye muni sobane loye motto. Tui gori no bhante mui gori dong goi. Em bhante bani diya honge ho. E te loye. E sanye, e sette mui honge, more judi Buddho doge doge judi lari pari de, gada lare bara lari pari de kunne more. Mui hamelungo tarare dilungo. Hintu emon jontrona oye, adi hosto loi aji ejede. Ei je karone olode tomare bajonik hodaga 11ta do bajilo. Te siyen ekka guri hoi duo, bekkunor je lab oi, ei je doccho kujol kormo jibe palebo, tinno kujol kormo jibe palebo, Binoy Sutro Obhidhormo eto proyojon noi. Hi hi? Heyedi tinno sil palon goro. Kayik, bachonik, manosik tinno sil tumi rokka goro. Heyedi prani hotte no gojjo, sur no gojjo, bebichar no gojjo. Toile heyegan suddo oi gelo. Bachonik, mije hoda, purot bakyo, somprolap, birida bakyo, seran hoda no oye, mon suddo oi gelo. Tini ar sere hodo, sattu. Mo ontorot luppoi no thakko, hingse loi no thakko, muho oggen loi no thakko. Ei onitto, dukko, onatto bhabona goro. Tahole doccho kujol kormo palon golle somosto Tripitokko sot ei gelo. Bujile hodagan? Ei tinno sil, tinno kayik, bachonik, manosik, doccho kujol kormo bidire je goda Tripitokko age, siyen jara no bujibe, jara no janibe, ei tara hajar lakh manjo salam gocche, agdana solwat kenne bujuri bujuri hani hani te pare, mui dekkong hanot honne. Bottomane ranga habor loi agon, mui dekkong hanote. Rumo bidire somine yo hanot honne dekkong. Gajot tole bujine hanot dekkong, mui namani no dim ekkini. Bottomane ranga habor loi agon. Ijek gori so hani hani agon de. Bonoban yo bile dekki, hanot honne. Te soro mono amolot bile te yo dekke hanot honne. Ela uro tumi gubba donne noyo, hubo do pide ene yo no ane yo. Hey, gore de hor hubo. No ane. Nu mui de thago dekkong ora hanot de. Pauruti sabai hor bej haner hor dekkong hor. Bonoban de hotte, to lengela uro tumi dukkate noi hotte. Bande budo oye de hor, ranga habor ne hani oitti. Ei, te se nette, iyan tomare songkipto bhabe hoi dilo, iyan sonnasi hoite, ei, girihi uboi pokke hamot lage. Te henjan bela hoi dilung hodani tomar icche to dhormo hoda noi, tomar obosta buji hoda hoi dilung. Henjan bela mile sogun tumi hodagani. Te tumi henjan bela. Ei jenotte olode hoda mile mile soritro, morode morodo soritro. Te milegun tumi gaburi dagi morot andaj guri dol no dekko, tumi morodor akkol no bujo. Eguni guri hadonne siune te morodor akkolani bujonne, tara morotto hela heli ettonne. Tumi andaj gurine, ite tomattun nek porane maili, burittun joruri oide porola henne obo. Buri bujede je morodor sobab soritro. Gaburi no buji. Gaburi bujede thellei legan. E bujje gabujje dagi tumi yo morottun. Andaj guri milere premot no pello, mo muloban mone ole to nanuttun mijor guribe goi. To aba to ajuttun mijor guribe, aju koloni anye anye beratte, ta dokkan tare lole hinjan obo. To aju bala buji miler obiggotan tar oye. Karon te baluk bojor olo mile loi, hela helle, carrom board hara, helle, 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 sokka hara, hode hode, pudin dekke de. Tar obiggota age. Ei seni tumi age, seni sikkeni tumi sigo, sigi jugo te neng mogo, porajoy no oba, no thogibi, jidibi borabor. Iyan lekkune ranga sanga sandal. Ajibo sunile ole no olo ar siyan. Tahole tekke hi obo? Premo jala morono pala. Sekke premo no porine, premo jala no porine morana no pala. Ei, baji guri hoi dim. Te ekkene jao. Ar belle do onusthan goribe kina? Belle jodi gorile, online-e hoda sunibar age, more ingit dile obo, ar nole mui obosta segara bujine buji mui hodani hoi dim. Te ekkene songkipto bhabe jen hoi dilung, ei je jedokkani nahi torko bitorko soler, iyen Joga Siddhi Bhante gorer, Brahma Dotto gorer, Biru Bhante gorer, Purukka Longar Bhante gorer, Bisuddhananda gorer, Bileya Gyanachri gorer, ei bile Ajjo Jodi gorer, ei somosto ini hole dondo sristi oi. Iyen kormo phole ami lak peye, iyeni gorette honna Deboputro mare, iyeni gorette honna oggene. Bujile do hodagan? Te senotte tumi punyo goribe de, pholona dobona gorer noi amar kormo phol. Jonmo jonmantore ami durbhagyo, dussil, ojat, ojabine lo. Adiccho adiccho Buddho nirban jade, ek desonat lokkho lokkho noro nari, debo debi, orohot ode ami hudu mojjeyoi, toile ami ojador sottar elo, Deboputro marottun bej olokki elong ami. Haje nidukku manob jibonot lak peye, ei onitto bhabona guri, dukko bhabona guri, onatto bhabona guri, ami no thebong bobo songsarot. Ei bobo songsarottun mori gelegoi, aro toma gedi bongso ei paribong kina sondehojonok, ei jagat jonmo obong kina sondehojonok. Te hudu je hono thik nei, ekkatte baji aide dinno hallo, ekkatte mono maloinne obo. Hallo ekkatte bejra bejri oinne, mu hejelam baje ne baje, budo gala muk oinne, hitte jinghaniyan hadedon. Otide ja oi jiyegoi, oi jiyegoi, bottoman hoite bekku goja guji no gocche gurinei. Tai tumi bekkun ekota oi paronne chesta goro, hile ekota obo, onitto, dukko, onatto, bekkun manuj. Jibere mui tui sotru mone goro, sibettun rokto mangso era age, teyo pire gore. More je sotru mone gore, taro era age, mottun era age, rokto age, bekkun ekkui, bekkun onitto. Ecche de hunni, bekkun hajur bijibodi di ecche tumi ami. Bekkun hajur bijibodi di ecche di. Motte jebonga hudu soba salot, bekkun soba salot jelloi, sul dari pager, ei boyojot homole hojje herengal gotton. Iyeni jekke monot udibo, gai gai bobo songsar hanje bajur oi eje. Ei sanye chitto, otite punyo goror, ei mile morot sonnasi bekkunor se moitri chitto utpotti oine, je bago batte Changma somaj, Buddho somaj dhongso guri dibatte je mare sokranto gore, se maror probab shokti bekkani durbol oine maro sajone elakattun je pare para. Ek hodai udu, ek hodai bojo, Mongol Sutro gyan hude tulo, ar je ottosil palo, moitri bhabona goro, onitto bhabona goro, dukko bhabona goro, onatto bhabona goro. Ei bhabonar punyor phole te duk tuga dugi no gojjo, somosto iyeni kormo pholo hoda hole di ekkena upoma du, hintu sittogoto noi, upoma du manjore ekkan sikke dibatte. Harore hojje no bajeba, harore bad dena, hare du jana, hare du no jana, bada didi no gojjo. Buai de ugure bad de do. Pholonare bad no de hitte mana gora nai, Buddho dhormo nei, sini mana gora guri no gojjo. Judi no gore, mare jot no debo ar, mare lajebo, mare debo. Jekke mar debo, bhikkhu songho somajottun, toma girihi somajottun jekke maro debo, manobor suk, manobor santi, Buddho sonnasi jigun age, sonnasi sukkon tara gori pariba. Bujile hodagan? Tekke jao, otite hoite suk santi nirapotta pebatte joto prohar agudi agudi gom ham goror, ei gom hamor bodole ja kayik basonik, bektigoto, samajik, songhoboddho oinei ja hiju oporad gora oye, seni bekkani bojjo, bojjeinei je ihokale je jigun jonmo oye, egunottun Ponchosil pale pare para, Ottosil pale pare para, somo moitri bhabona, moronanusriti bhabona guri pare pare upojukto gyan oinei oi, ihokale sitsuge mon suge alola dulola guri thebar poribessan guri udi, ihokale moribar age sot gyanan pherot peinei be tomar jonmo jonmantore, kolpo kolpantore jotodin dukko mukti trishna hoi noi, obidya trishna hoi noi, mar bhubonot thago, totodin tomar suk ok, joy ok, santi ok. Ei poroborti bek dukko doja obidya bekkani dhongso oinei bobissot palle Gautam Buddho sasonot trishna hoi gurinei mukto oi jo. Ar judi no hade, Arjo Mitro Buddho ebo hoi, iya, hajar lokkho koti bojor pore ta sasonor moddhe hotat guri durlob manob jibonan ferot peinei de, bek punyoni baja dinei di, okujol mukto oinei, ei kusolano, kusolor giri oinei, kusolano onitto, siyan bujinei buji, Buddho dorson dhormo lab, sari arjo sotto gyan, obidde trishna hoi, orohot oinei oi, dukko mukti. Sadhu, sadhu, sadhu.